Bismillahirrahmanirrahim. Sering kita dengar dalam kitab tentang pembahasan mahram, baik dalam pernikahan yang membatalkan wudu dan lain sebagainya. Kesimpulan masalah mahram iaitu ada 3. Mahram dengan sebab nasab, mahram susuan dan mahram karena perkahwinan. Jadi ini adalah metode mengingat mahram yang menjadi mahram dengan sebab nasab. Anggaplah kita berada di tengah. Mahram yang pertama iaitu ke atas. Kalau kita laki-laki, maka ibu, kemudian ibu daripada ayah, ibu daripada ibu, kemudian ibu daripada kakek, ibu daripada nenek, ibu daripada kakek, dan ibu daripada nenek, keempatnya. Kemudian di atasnya lagi ada 8. Ibu daripada kakek, nenek, kakek, nenek, kakek, nenek, dan kakek, nenek. Kalau kita perempuan, laki-laki, yang pertama mahram si perempuan ini ayah, kakek dari ayah, kakek dari ibu. Kemudian ayah dan ibu ini mempunyai orang tua ada 4. Ayah daripada kakek, ayah daripada nenek, ayah daripada kakek, ayah daripada nenek, hingga seterusnya sampai Nabi Adam. Maka Nabi Adam dan Siti Hawa termasuk mahram kita. Kemudian yang kedua iaitu turun ke bawah, iaitu anak kita. Kalau kita perempuan, anak laki-laki sebagai mahram. Kalau kita laki-laki, maka anak perempuan sebagai mahram. Begitu juga cucu. Cucu baik cucu dari anak laki-laki, baik cucu daripada anak perempuan sampai hari kiamat. Kemudian yang ketiga, ke samping. Ke samping kalau kita laki-laki berarti kakak, adapun adik perempuan. Kalau kita perempuan, abang, adapun adik laki-laki. Kemudian yang keempat, di samping atas. Atas maksudnya iaitu ayah, ibu, kakek, nenek, sehingga ke atas. Di sampingnya maksudnya adik ayah, adik abang, adik ayah, adik ibu, kakak ayah, kakak ibu, abang ayah, abang ibu di samping ni. Kemudian di samping yang di atas lagi, yang sederajat dengan nenek, abang nenek, kakak nenek, adik nenek. Kemudian yang di atas lagi, hingga seterusnya, yang sederajat dengan yang di atas. Kemudian yang terakhir, yang kelima, di bawah yang sederajat. Yang sederajat dengan kita iaitu abang, kakak, adik laki-laki, adik perempuan. Anak mereka semua menjadi mahram kita. Mereka memanggil kepada kita iaitu sebagai paman. Inilah kesimpulan mahram yang dengan nasab. Kalau dalam kitab disebutkan ada 7. Berbeza dengan ini iaitu 5. Karena di kitab dibedakan 2 perkara. Yang pertama, antara yang setara dengan ayah dan setara dengan ibu dibedakan. Kalau adik adapun kakak, abang dari ayah, itu namanya ammah. Kalau dari ibu namanya khalah, maka dibedakan. Namun kita samakan sederajat dengan yang di atas. Kemudian satu lagi yang dibedakan iaitu bintul akhi dan bintul ukhti. Kalau anak dari saudara kita yang perempuan, anak adik kita yang laki-laki, anak adik kita yang perempuan, itu dalam kitab dibedakan iaitu bintul akhi dan bintul ukhti. Kalau kita samakan semua, tetap jumlahnya sama dengan kitab iaitu 7. Ini hanya sebagai cara mengingatnya. Wallahu alam bis shawab.